Horas dihita saluhutna manang di dia pehita maringanan. Horas. Nuaing Jupang do pehita di sada channel ABM Ministry di YouTube. Ya, Hamina opat amang pendeta M Hutasoit, amang pendeta L Sianipar, amang pendeta E Purba Horas tu hita salutna tu amang pendeta. Horas, Horas. horas, horas, horas. Sehat Dr. Sude? Sehat, sehat, sehat. Oke, mulai tegurang tu hita na membain sada persejaran di hita. Baik persejaran di hita, persejaran papituhon. Ya, uluan ni persejarata martua ma akka na porsea. Ya, salinai uluan persejarata martua ma akka na porsea. Ayat sia pilon di hita di bagasan semingguan di persejaran papituhon didok sangonon. Jadi didok Yesus matu ibana. Alai di ida ho au. Ubain magabe porsea ho. Martua ma akana porsea. Atikpe so di ida. Yohanes 20 ayat 20 sia. Tapangido ma tangiang pamuhay nalibain pandita amang pandita L Sianipar. Oke. Martang yang mahita. Ale jahu bade batanami na marhabangsa di Banua Gijang. Sangat mariho ale Tuhan. Ala tuktak kasdo utadahami ise debata na usobahami. Ima debata na jumadiho langit do tanoon. Do disalut pangisina. Debata na manotong di holongna. Jara na sohya meninggal ho kami. Di panari homu di selalu pergulin penenggulan nami. Dan ala diberikan partigor di hadapanmu. Jaradang ala ni pangulahon nami. Alai hot holan hot ni pada mido. Dinalaho makaholongi. Madongani mamas masuhani. Di pertikiano namang nabasa di namarang rangi hami di atam nabadiai. Mangelek kami. Leho matuhami tod di porbadia. Na mengodiho pikiran nami mengatusi. Jala mengodiho rohan nami di majarosa. Jala na manggugihami di na mangulahosa. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Moliate tu amang pandita El Sianipar na membain haradeon tangiang pamuhay di persejarah di sekolah sabaton. Baik di Sabat Botari adong sada kutipan di hita asata tabege sautik didok songonon ondo biru-biru ni debata nunga jupang hami mesiasi nunga jupang hami ibana nadik na nadidok ni si Musa na mapitung do au najulu alai namarnida do anggo nuaing ida hamu marajamuna aidang jupang au salana tuaku jala debatak. Baik tuhita amang dainang marsyajar mahita di bagasan saminggol na di patorang amang pandita Hutasoit amang pandita Sianipar dohot amang pandita Epurba di bagasan saminggol do na uluan di persejarata martua na aka na porsia.
asa tatakasan ng persejarah ta, buah hita, boy asa persea hita tu de bata. Sonari suku-sukun tu amang pandita di hari Minggu ya tapasama tu amang pandita purba. Mau lihat ngadi buka amang padita seman kali nakingan ima di pasejarat papituhon ima martua maaka na porsea. Urut ni matpanukum majo asad dili tu amang padita sianipar. Taringok ni panidangion ni si Abraham amang padita sianipar. Buah sama panidangion ni si Abraham masarikot situtu asa dibae ni di surat tu baga sa buku Yohanes. Boy amang sianipar di patorang amang sotik. Mau lihat Mau lihat amang padita purba na pasaton sada suku-suku nauli jalan nalehet. Partikianuma dengan nami alusna kita saluhutna naksoni tujuan natoro. Buasa panidangion ni si Abraham masarikot situ tu. Asa dibahen di surat ton tu bagasan bukis Yohanes. Sada sakusku naulimon alana taringot ni si Abraham do Yesus Kristus taringot di partuturan di hatubuna tong do sarupa jala mangihut. Alay dokot do sian anak ni si Daud doro panirangi jala si Abraham anak ni si Daud do inna didokon si Jesus si anak ni si Abraham. Dan pola maila Jesus na laho pabuahon ise do ibana. Jala dang maila ibana pabuahon akka sitidangi naong mate. Doho may si Abraham na madok. Marulopolog do si Abraham amamunay. Alanaing idaon na ariki. Jala saut madiida gabelas marohana Yohanes 8 ayat 56. Songon narikot do pakuling ni ayaton si Abraham nang mate makatidakon. Jala marlupulok do si Abraham amamunay nang marindariki jala saut do dida gabelas marohana. Wala na 30 tahun antara ni si Abraham doho Yesus Kristus. Alilokod do bida marki jala lasma rohana. Ahar lapatan niya sa sitong na. Buat sama pada si Abraham masarikot to situ. Asa dibahan di surat to itu bagas ni buku si Yohanes. Di sada Musa 12 ayat 3 do di sada Musa 12 ayat 2 do 3 do 06 ayat 2 dipukam mulai. Hubae peho gabe banso na bolon. Jala pasu-pasu oku maho. Jala pabalgoku magwarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasu oku do akka namas masu ho. Jala torwaku do akka nama burai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhukna akka bangso di tanoon. Jara dapota pasu-pasu do marhite ho salhut akka bangso di tanoon. Lapatan ni dapasu akka bangso di tanoon, dakolan pasu-pasu di perdadingon, dakola pasu-pasu sila siroha, alay lapatan ni ayaton pasu-pasu haluan. Sian akka pineparna do ro pasu-pasu haluan. Ido yang gola patanna. Di sada Musa 10 ayat 10 sampai 10 diok masangonon. Bunyi hehema sian na tolu bawai ditodong madopak sodom. Jadi dipataru na si Abraham manasida. Bunyi nuna Jehovah ma. Tung mamorso maahu maladopo si Abraham taringo tunanaing bahenokku. Say na gabi bangso na balgado jala nasangat do si Abraham sugot. Jala dapota pasu-pasu marhite ibana bangso di tanoon. Lapatan na dakolat pinoparna
penoparna gabi satutur ni tarobo ni si Abraham. Sudah bangsa di tanah on madapo haluau do. Jadi moro tarik mesti keturunan ni si Abraham, tu si Ishak, tu si Yakub bangsa Israel, dakola bangsa Israel. Nama daw pasu-pasu haluau ni idokot do marhite hite ibana nasa bangso di tanah on madapo pasu-pasu. Di sada Musa 26 ayat 24 didok masuk ngonon. Jala pataropo kudo pinoparmo. Songo bintang akan dari langit. Jala lehonokku matu pinoparmi sadok tanoon. Jala dapotan pasu-pasu dusogot saluhut bangsa di tanoon. Marhite hite pinoparmi. Jadi lembu jelas ni dokon. Marhite hite pinoparmi. Jadi onggo pinoparmi si Abraham dari sogot dundi dausian nguluna naboy mabayan pasu-pasu saluhut marhite pinoparna masuk-masuk bangsa di tanah lapatan na dakola pasu-pasu pakai pengon dan lapatan na daun pasu-pasu la siroha madidai mana daun pasu-pasu pangurip daun alai lapatan ni ayaton madaw pasu-pasu di tanah on pasu-pasu haluau do na di lapatan na manang astuan na. Di buku Matius sada ayat sada dok masuk menon. Oma surat pertuturan ni Yesus Kristus. Jadi pertuturan on sarupa dot hati tarobo. Jadi tarobo. Oma surat pertuturan mana tarobo ni Kristus. Anak ni si Daud. Anak ni si Abraham. Jadi anak ni si Daud, anak ni si Abraham. Tumbuh harus itu nagabi anak ni si Daud, anak si Abraham. Sementara ruas ni permuluan na pinumatung masaydao alay marhite padan ido na didokon na gabi anak si Abraham jala marhite pertuturan mana tarobo nasian pinoparna do sorang dianggo si paluai ulaon apostel bidusada ayat sada dok masamonon do di puluhan apostel di dutulu ay 25 di dok masungonon. Nung nasidong niyan hubahen ale Theophilus barita na parjoloi taringo to saluhut ulaon dopoda na pinukan ni Kristus. Jadi dopoda na pinukan Kristus nung nasidong bilokon. Di ayat David dutulu ay 25 dok masungonon. Hamudo anak ni akapurani jala pertoa di padan na dinahin debata tuaka amatai uju didok nai tu si Abraham. Jadi uju dok nai tu si Abraham. Hamudo pertoha di padan na panurakoni tu ima di uju na dok na tu si Abraham. Dapotan paso-paso ma saluhut bangsa di tanaon marhite pinoparmi. Di bagasan gobaran do baga-baga nasiya haprosyaon ido pitoran ni debata akasi pelebegu gabe diberitahu matu si Abraham marhite sian ho paso-paso bangso jala haporsyani si Abraham hot si tutudo si paluan nenro jadi haporsyani si Abraham hot si tutudo si paluan nenroi idoko masongono di Yohanes 8 ayat 50 marulupolo masih Abraham amamunai alanaing idom mariti jala sau madi ida gabiras marohana ya biru-biru tunggal na pinili si Abraham sikat ni si Ishak sa sitong na si Ishak gona nagpilihon na anak ni si Abrahami alay digati debata do biru-birui na magobahon anak ni debata na mangalehon sikap ni si Ishak nang sikap ni Hita di hamatean. Si Abraham do punya ala Yahudi. Jala Abrahamipe aman nasida. Nama jakon yis dia persyaon. Pangulun na lang mamelehon anak na si Ishak. Na patuduo 2% di baga-baga si paluay. Ditikiyis na madok. Marlopolop do si Abraham amamunay. Ala nang di idom na do ariki. Jala sabirida gabelas marohana. Jadi dia lus ni situan na toropi. Dot akka alus ni situa ni malini tu iba na idok masangonon
di Yohanes 8 ayat 50 itu. Dan tu dope ho 50 tahun. Tu nidon di idaho masih Abraham. Aharo lapatanna. Memang si Abraham ngamate. Alai yang gopadani berdala terus jadi goropi. Jala pinopper ni si Abraham ima Basrael mernida do di haluani ilo lapatanna. Mernida do di haluani. Ado kenapa pedak tu dope umur 50 tahun. Tundida ho masih Abraham. Alai tarsonggo do nasida di alus ni i Jesus pada tiki dumi na Jesus mamadok tu nasida. Natutudo nahudo kotu hamu. Natudo ko kamu. Jumolohiad do ahu asa tubuh si Abraham. Jadi o mula museo tu Yohanes bidusada ayat sada ritulu. Nangarukyat di mana nasarri matu debata imana do debata imana sto palang do tanon jala dangadong nasrot tartop pada pertibion nasasian imana jala nunga tua sabon gijang nagabijolma di Yohanes sada sa popat dedok ko masungonon jadi taringo tu si nunga jumuluhianau tubuh si Abraham nunga ronga sa Abraham jadi lapatanna hagonopan di jaji sa Abrahami naro si palua jalan na marjajiro naro ilulo paing masay peting do di enet si Yohanes taringo ni kesaksian ni Abraham natar patupa jala saud do di gonopan ni hasusirangi oma amang padita purba na hubay mangalusi suku-suku muna taringo ni na di enet si Yohanes taringo ni si Abraham ne padaton sahatu si Jesus Kristus mardongan mauliate. Mauliate godang tu amang pandita sienipar. Nama bayan sada mapatorakon persejaran dihita di hari Minggu. Tu amang pandita hutasoit. Adong suku-sukun tu amang pandita hutasoit. Suku-sukun na songonan amang pandita. Ahado sa sitongna na pinabuan ni hasitongan ontu hita ima arga ni Kristus ina gabe hasitongan di hita na pabuahon hita jala na mangimpini hita pasak matu amang pandita utasoit Mauliate ma di naposoni Tuhan amang pendeta El Sianipar nau mangarang rangi tung masai lehet nak kinong. Jadi diuduti tu persejarata di hari sini non nau disukun ima naposoni Tuhan amang pandita Yesi manukalit songo dia dosa sitong na argani Kristus di mulutta. Jadi adong panidangi ima si Maria. Si Maria on ibotoni si Lazarus dohot anggini si Marta. Dinaro Yesus Kristus tu jabu nasida, tu tanasida di Betania. Atar ono marinai nama asa dapo pesta Paskah. Nah, jadi kudul mamanangi-nangi di si laus di patupa akasi panganon alai Roma si Maria dibuat minyak nardus on tung macayarga jala upani sataum mai molo hatuban namar kareju ibaratna molo sadari sadia gajina upana saminggu sabulan satu tahun berarti tung macayarga do miyak nardus ini dungro si Marion itor di pangalapu homma marhite obukna tupak ni si marangna si manjujak ni Yesus dimiahi ma Yesus ima argani Yesus Kristus di ibana ay di sesa dosana dipahehe siya namate ibotona si Lazarus
aturan namiahi pasahaton ni ba na ditiki hama mati ni Yesus do. Alai dijuluan ni mana ma. Dang nasi panggaros si Maria asa dibereng halak, asa dipuji halak, daun. Alana humali yang bagas parpungon nasi day tung macai hucus. Iri ben nasukun ni amang pandita Yesus manukalik na kaningan. Sungguh dia hina argani Yesus dihita. Hina argani Yesus dihita. Ima ola do dilean Yesus. Hosana. Nguluna tuhita di siahon. Mati di haupinor sila. Mulut aja di ayat nasomal. Yohanes 3 ayat 10. Ay sungunod do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Jadi ima amang pandita Yesus manukalit songon aturangan na boy hupasahan. Argani Kristus ding ngudukta. Mau lihat ya mang? Mau lihat godang. Tungi mape argani Jesusi maritehon panidangyon ni si Maria na mga lehon na mga lapuhon miyak na tung masay arga upasa tao nila. So nari magpanuk ko mamo siya ito amang pandita siya ni par. Sukus na sono namang. Sungod dia do paruhuman ni si Pilatus di padomu dohon turpuk ni barita natasura di baga sa buku Yohanes salinay. Sungod dia do amang pandita paruhuman ni si Pilatus di padomu dohon turpuk ni barita natasurat di baga sa buku Yohanes yamang. O di patorang amang pandita siya ni par. So di. Lo nga malihat eh. Mulai tema amang pandita purba na pasato sa suku-suku na lahejala nawi. Marulat do si Johannes manuraton gogo ni akka situai ni pargurina lahu manakub Yesus. Mabuan ni mana tu pangumuman. Jala na maharikot madabu imana tu human hamatean tu ibana. Alai dang jupang dope arina manantikina. Dang jupang dope anantikina. Sonari nunga jupak dikina. Yesus takut di porlaget semani. Taboto do turi-turianon mana cari taon ima na dijehehon ni si Judas guru nai na asada potak kepeng imana. Jadi sonari nunga jupang petikina Yesus takut di porla Getsemani. Dibiot do imana tujuan si Hanas ima situan ni maling bungi situan ni maling Kayapas molo di bahasa Indonesia kon imam besar mon si Kayapas menurut batas situan ni maling dibuat tu si Kayapas bungi dibuang maimana tu si Pilatus. Jadi molo di bahasa Batak sautul ada si Pilatus guarana dibuang matu Silatus do guarato dibuang matu Silatus jala 2 hari jis dibuat tu Silatus na perjolo dan orang jupang hasalan na harus salahnya halakan nebo kamu tahu bang semuna don buat kamu museon tu situ ni maling Hanas manas Kayapas alai di Paula mamusi Yesus tu si Pilatus. Jadi 2 hari imana dibuat tu si Pilatus nunga di paturis Johannes godang nislidangi siya tonga ni jolmai nalama ketidakon Yesus itu Mesias saunari si Johannes pabuaho tu Silatus bahwa Yesus itu nasi palua na suku-suku ni amang padita purba. Songo dia do paruhuman ni Silatus di padumungan do turpu ni barita na tarsura di bagasan buku Yohanes. Songo dia sa sitong na paruhuman ni Silatus di padumungan do turpu ni barita ni surat Yohanes di buku Yohanes. Taringon di panidangion tentang imana do hagonopan ni asusirang Mesiasi manang si palua. Jadi di dok masongono di Yohanes 10 tulbitu. Begini silat do ibana asa hodo asa raja doho jadi ninna Yesus mangalusi
songan nedok mima tutu raja do ahu ubahin na tubu ahu jalo ubahin na roahu tu pertibion asa tidak ko hasitongan ganuk na siyan hasitongan ima tangiho kamu jala begamu maswaratku najis ma tu silatus jadi do kejis do anggo arejok ni seperti bion mulu seperti itu arejokku ngata kupukku perjulan yang mana kupau alai sebonegi jang do arejokku jadi 100 mamadok ibana masih tongani jadi doa songonon tuak kasih tuan natoropi tuak halak manopok musiala Yahudi nama dok tu nasida dan jupang aku manang dia do salana masada panidangion ni si Pilatus manak Silatus taringus Kristus nasi tong do imana jomana bonar do imana raja do imana ido bahe di barimana di hadras sing selaton raja ni halat Yahudi alai rospos do rohana imana pagunopan ni asusirangi idok kon imana mau ketidakon nunga jupangau dan na jupangau manang dia rosalana alai na pesongoni dan jupak salana ala madiar marinajor do imana nak tedi boto salana dia do pimana do pengiduan ni alat natorpi alana mulai Paulo tu Kayapas daktar banyak hal Yahudi Musa Yesus Kristus apalagi dari Paskah ikon halat silebat nama Musa jadi nape dan jupang Silatus taringo ni hasalanna jala mengaku di mana rajai ala di paiyas sa panganna asa maluay mana asa unang mago akka hadu hakka kudulanna manang haksangaponna mana harajaunna di palawas do bangsoi mahumi Yesus gudang do songon jol mana torok maingon molodung do songon na sugoro hana manang balgari masna napir yang ibera kasih tongan manang pamilitan di gereja pe unang mainian alay gudang do diber potensi sa ni mana songon do taksilatus jadi amang padita purba na buhay pasukusuk muna taringo ni panghuman ni si Pilatus na makatidakot di mana dangarok salana ala nunga di patuak si Johannes di mana odo hagunopan na sirang na pinete ni halat Yahudi jala imana rajai ido bayan di Basilatus di silangi tersurat odo raja ni halat Yahudi na sian Nasareti jadi songoni mamang nabuh bay mangalusi suku-suku muna mardongan mauliate godang tu amang pandita Elsianipar nama patorakon parsiajaran tuhita di hari Selasa. Nuaing talanjut persejarata suku-suku tu amang pandita osada suku-suku nahona tu hita sude songonan suku-suku na tu amang pandita kutasoit molo adong sahalak dongan tak manukun tu hita buasa ma porsea hita tu Jesus ahado alusta laho si pasaton tu si tu akadongata na manukus songoni mulai ate pasatu amang pandita tusoy Mauliate ma dinaposo nito hatta amang pandita ye simanuk kalit. Kalau gabe panidangi dohita di Jesus alusta ikon taha porsiai martite hatan itu. Alaya dorak suhalusi panidangion taringo tu si Thomas ay si Thomas tak porsia ibana di nahehe Jesus Kristus sian namati wah sada porsia alana agak kecewa ibana diri ibana do raja songon na ni halak akka Yahudi
nagabe pajongjokpon harajaon aportibio. Nah, jadi di dokon iban anggoso ujuluk lubang ni tangan na pangalabangan ni dohok hujama adorana arak porsiau bisi tung nasotupa porsiani. Jadi kurang do akan masa di permulut tahun ikut jolo diida asa porsia jolo di bereng asa porsia jolo di BG asa porsia apa yang ngadi dok tu hatta ima di ayat siap pilot taina king di Yohanes 20 siai jadi di dok Yesus matu ibana ala di dahoau ubain nagabe porseaho martua ma akana porsea atik peso di ida. Jadi dak boleh koseta ida Yesus asa porsea hita. Dak boleh kon nata bigi, dak boleh kon nata hua tajama todo bah. Ya. Barita haluaon asitongan naung pinasaha natu hita ikon taha porsea. Apalagi adong muse imasi Nikodemus ditiki rap nasida makatai do Yesus di pasal Yesus ma atana Roma si Nikodemus madok hai dia be boy be tua musim mangulahi nunga me tua be dong di patorang Yesus sude sikop songoni muse si perempuan manang buru-buru na disumuri buru-buru Samaria. Dedok tu Yesus. Bah, ay bagas do sumurod dah. So adong musi tibam tahu-tahun. Jalay do koko leono mu ay hanguluan. Depat orang Yesus masude. Si Thomas, tu si Nikodemus, tu perempuan nagabe si panidangi gabe porse. Jadi di ulaun ni apostel 10 ayat 31 didok dosongono. Aporsiai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Jadi molarong manukut tu hita wasa porsiau tu Yesus. Molonin na tu hita. Ahama alusta ikot taha porsiai do Yesus asa malua hita. Molodak porsia hita tu Yesus dang malua hita. Dohot isini bagasta. Ido makana tung macai rikot suku-suku no. Wasa porsia tu Yesus ini. Ay Yesus do mangalian hanguluan. Yesus do mangalian pasu-pasu tu hita. Yesus do dalan hanguluan asa saat hita susurgo. Yesus do saluhu na. Iya benak ko porsia hita. Mungkin tu si adak porsia hita. Si anu iba. Neng mami jepe pengin na tu. Adak porsia idak tula kon neng. Inna kan? Si anu iba. Dirokot da ba? Adong dapotan rejeki iba na. Bagi-bagi na do tu hita. Adak porsia di si. Pergabus di. Alayang go Yesus Kristus. Ikon taha porsia do sa sitong na. Ay go pasu-pasuna. Jalan nabonar do ibana. Jalan mual ni saluhut ngulu di Portigon. Jalan ibana do si panopahita. Ibada do si partobusita. Jalan di parade do. Ingana surgo di hita. So ni mana gabi boy alus di hita salut. Mau lihat ya? Mau lihat ya godang tu amang pandita M. Hutasoit nga patorakon sada alus ngadinggan wasa porsia hita tu Yesus. Noain terlanjut persejarah di hari Kamis di pandita E. Purba. Akadia mana tapeok saunari on naso pineok ni nasida na mangulu ditiki ni Yesus na sasitong na gabi mangurubi hita asa porsea upasa matu amang pendeta Purba. Mulai deh di suku-suku ini
akadiyama natapeyok sonarion naso piniyok ni nasida na mangulo di tiki ni Jesus. Jadi adong dosa ada tiki ya lakar horwar ma Jesus do akasisianna hudul malaki di dolok jetun. Di si do ke Jesus masonon. Di dahamu do sasudenai situtudo di Matius 24 ayat 2. Situtudo na hudokot tuhamu dang paso buona sogo di si dua batu martidi naso garon. Atong takas nakinga pasejaron ni patorang amang padita siya ni paddo padita ko sohit. Tarlungob di pasejaron ay rabu. Tali ko to si Tomasi. Ikon na julukon na din na bo pamakwani. Anila bangi. Jala panusukan ni ko jolo tusukon na din na sana porseya. Aliro ko Jesus dia siya pilotay. Maltua ma akana porseya atik peso di ida. Di molohita sonari, suku-suku na ahado na so na nabutape molo tabuka di pasejaran na kingabuka na di Matius 24 ayat 2 ayat na mirok kosong non adong hata ni Jesus jalan molo taberang memang bagas joro ni Jerusalemi dang martid di bebatu lapatan na dang nagabi sa martid dong batu dua si ale lapatan na di si dang bobe jong bagas jore songon na binereng ni Jesus do sisian na natiki hudul halaki di dolo jetun. Bungi di udah tu debata masongon musekkan. Dia tonom. Ale bego muna mabarita ni akka hamusur do suara ni namal musu. Manat mahamu unak kamu tersonggot dang tarbai somasa akai alai dang ido pe ujung na inna. Dungi taberang matutu akapat namal musu sonarion. Negara tu negara sonari akan marmusu bangso tu bangso marmusu na ingon. Ale nang ida pujung na inna. Ale suku Jesus do. Suku tu Jesus suku kasisian ni. Bahado ujung na. Ay pitum sa irokon. Ay nahehe do sugot bangso maralaw bangso. Harajaon maralohon harajaon. Masa manang haleon dohot lalo marluat-luat. On adong dupin na barita noeng lalo na megatras do nung masin na dipiga-piga luat ugugo siya ni dorodo pelalo nongan de tualo mo sa sa suday na permulaan ni pabebeon na dope mula na dope na mula ni pabebeon ay siya mo sa dungi pasahaton na mahamu tu haporsuhon pola pa pusaon na do hamu gabe hosoman ni bangso saluhut na hamu ala ni gua. Ipiak kanamasan nongan. Jala hita pe ngata hilalabi. Bohado taberang sonari akka haleon akka sudah manamasan noeng. Nasuya masa dope mungkin dinajulo akka sahit akka gurang manamasan noeng nerokon ni debatan noeng. Jala pasahaton na may nahita tu haporsuhon. Jadi haporsun ni dia mon haporsuhon ala ni guar ni debata. Molo tapeop hatan debata haporsuhon mana tadapon. Ber kita sonari. Gudang sonari jol mana so di polos maragama. Gudang jol sonari naso di polos mara ari sabat. Alok ke debata dangi de ujung na. Molo so hidup pe ujung ni dia nama ujung nionin na. Dia saplobat diuduti. On gabe sada tugas do dihita memangon. Idokon hatane las barita honon do barita naulion taringot tu harajaun ni dilihat pertibion lau maka tidak kosa tu saluhut na bangso dungi pe asaro ujungna iko jolosaha pe barita naulion tu sisi ni pertibion baru ro ujungna. Nasa barita na uli daong dibe. Molsong di hutan namyon di papataron pakka palilita tarabitang saparo pa daong dibe. Susado na pasato barita na ulion maka tidak kon barita na ulion susahian. Jalang edok ko debatay nga hatan ni debatay kon ayot tado haporsuhon alani na maka tidak kon hatana. Molo dang taay do pe haporsuho berat tidang ide pe ujungna.
do de ujungna. Jadi yang gia mehita bolong ngata aina na porsuki manang na dia ayak kajol mana bege satan de bata sonari ha porsuhon alani hatani de bata alani guarni de bata berarti boy me iga bedalata porsea. Akalalo nga masa akapanahi nga amasa besudah kana dilihat di pertiwion ima tadana natohodo hata ni dewata. Alenggo sa sitong na parsejarah noon maltua makana porsea inna dilipunan nama amang siap pendeta sani para non nabain dia tutu hatuan ni sahalak na porsea tu dewata. Melihat Mulai ate tu amang pandita purba na potorakon persejarah di hari Kamis. Noaing ta rimpuni ma persejarah di bagasan saminggon ta bege mas ada rimpunan na di pasahat amang pandita El Sianipar. Moliate ala dundo tuk jala sahat di nama rangi tani debata pertikian marihita nalau pasahat ton pangaripunanna. Si Thomas marsinggang do di Pak Yesus Kristus hukut jauh-jauh didok masongonon Tuhanku jala debatatku. Di jako Yesus do hatangai alai dipisang do ibana digaleni haporsianai mardongan hata nalabok. Idok Yesus masongonon tu si Thomas. Ala diidaho ahu ubahin na porseaho martua mana porsea ati peso di ida. Ubalga hiad do rohanis Kristus marga persani si Thomas. Molo do ibana maka persai akahata ni donganna naung hehe Jesusi. Di pagasa persejarata na tararangi mulesan bonana nakingan sa madijumna sonari. Nunga tararangi panidangyon ni si Abraham, panidangyon ni si Maria, panidangyon ni si Latus, panidangyon ni si Thomas, nang panidangyon ni Yesus Kristus, taringot dari parpudi di hari hasiangan, nunga tung lamutakas hagonopan niya kalatan, taringot ni hasudan ni portibi. Boha di hita si Tuan Natoro, jojo tu hita, tu salhut hita si Tuan Natoro. Boha nga porsia hita. Naro naman padua lihon, porsia do hita imana do na tinongos ni debata amay. Na tuat tu bonotoru, tu portibion na gabi si palua, jala tajalo do imana, na manesa do sapta, jala imana si do sapta, na mate Maria tersilang durus mudarna. Boha, nunga tapakilalahon panebusan nei dihita manang na holak kata dope. Las dorohat tadi tobus. Jala aha manang na buhay taray panidami di bagasan ngulutta. Seorang di mana di bagasan ngulutta. Jala manguli mana di bagasan ngulutta. Jala marfasu di bagasan ngulutta. Pajong jokon akahagon hahomion di ganu pargolwota di pargul pargolwota. Carita na manutup di hita di bagas seperti kianon. Ima taringot turuturian ni sadahalak pelukis terkenal siap bolada na margoar si Rembar. Jadi si Rembar ton di gobbari mana ma manang lukis mana ma peristiwa. Bohado Yesus Kristus disilakon. Gudang Bonatoro na marnida nagabe saksi panidangi taringot di sulakus Kristus. Jadi di gobbari mana mabuhina di antara itong atongannya kanatoropi. Lapatan na nahira na disido imana marnida tiki Yesus tersilang. Persuk do diae dia tersilangin dalam menubus jolmai. Di gobbari mana mabuhina jalan marnida di gobbari mana mabuhinai marnida tu silangi. Idok ko ni mana ma dak sanggup beau menerus lukisan dak sanggup beau otak nyon namon tung do suboy do hubayakon muha porsukna
dinatarsiran Yesus dinalah menebus au. Argama diau penebusani. Jala sada artana marga mayawon. Gada sidangi may mana di parmulan na taringo ni Yesus Kristus. Buha dihita sa natoro. Ahado dalat dihita manidang imana. Adong do tahilala Yesus Kristus na magkuling dihita. Jalan na marfaso dihita. Akan napaturehon diakal si roha dihita. Jalan menunggu-nunggu hita tuwa sitongan. Buha hapor siyauta. Warsiado hita marhite panabusan nai hita nagay partohap dia rajaw ni perdita oma amang padita kutasoit amang padita simanukalit amang padita purba nabuy pasahat nagabi pangaripunan na mardongan mauliate. Muliate godang tu amang pandita Sianipar na mambayan sa rimpunan tu hita di bagasan sa minggu di persyajaran papituhon di sadarion. Baik, tapangino ma pangharadeon ni amang pandita utosoit nalaho patupahon tangiang panipuli. Pasama tu amang pandita. Martangiang mahita. Mauliate ma di pasahat tami tuho ale Tuhan debata Jahuba na di surgo. Nunga di dongani ho hami marguru sian hatam na badia. Asa boy hamile Tuhan porsea tuho. Yetung peso hami marnida. Akka saluhupna. Alai posdorohanami. Naung ditariason hatami. Di idahami. Di begi hami, jala boy di parngulok kami, siganu pahari. Atong Tuhan pasu-pasu masaluhuna, no begi hatamon, nang di channel at pen batak ministryon. Sude no begi sa dapotan haluaon, ay porseado hami di Jesus Kristus. Tubusom mo do hami, siyan banua toron, tu banua gidjang. Di paradehodo inganan na hot pro di saliling-liling na. Di sima hami mian sa halion. Di naroho ale Tuhan Yesus. Mangalap pamiak kana porse di ho. Marpamuati mahole Tuhan. Diak kadosa pangulisan nami. Sesahom mayale Tuhan. Jakom matangyang namion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Muliate godang tu amang pandita Hutasoit na mabayan sa tangiang panipuli. Tuhita amang dainang hami mangido tuhita saluhut na man-like dohot subscribe dohot comment na adong di kolom chat di YouTube ABM channel. Ya. Jadi kami tong maluate mendok maluate tu amang pandita Hutasoit, amang pandita Sianipar, amang pandita Purba na mambayan sada paradehon parsajarata di parsajaran papituhon. Jadi kami naupat mandok tuhita saluhut na horas. Horas mata dibandingi firmat di matugu. Em. Matutu.